The Miss, Miss lang. Miss Resto. Panglao, Bohol. Wow, mutapoy. Pinanglawan. Chicken pala yun. Yan na yun. Happiness. Ay, Ayos. init. Sizzling pala siya. Sizzling plate. Sizzling plate. Yeah. Nag-aapoy. Okay. Thank you po. Hey. Anong pangalan ng putahe? Pyro chicken. Pyro? Pyro. Pyro. Kaya may apoy. Pyro. Kala ko water bender. Oo, yun nga. Ay. Halos yung lang, ha? Wow. Wow.